Fata imisaraba dusenge, amahoro agende neza yemwe. Ame ame ame. Baragize umwana impene umwanya wo kwiga ngo ubuzima ni tombora Imana izomuha. Sinkiri umu adolescent contre tout udashe nka Ernest Che Guevara, ndi umujene ari sage. Nitwa Nzeyimana Toma, benshi bakaba banzi nka Mukombozi, nk'abandi umuririmbyi kandi nk'abandi witoza mu nama nshingamateka, mu kibanza cy'inama nshingamateka ariko yigenga. Yego. Icya mbere na mbere, ubutumwa bwa mbere ni ugutsimbataza ubumwe bw'Abarundi. Ubutumwa bwa mbere ni ugutsimbataza ubumwe bw'Abarundi, ariko naho nyene navuze ko Uburundi sinozana iyindi projet, kubera hariho za mbona kazoza, hariho abakubwira ngo Uburundi bushasha, hariho abakubwira Uburundi bwiza, ariko je navuze ko si umwanya wo gutegura iyindi slogan, ni umwanya wo kuwushyira mu bikorwa. Cyavuga je igisata cy'ugwaruka cyane cyane, ndavuga uti igisata turi benshi ariko ntitutari kukivi kandi twe dufise inguvu. Cyo ndavuga uti icya mbere na mbere, kugira ngo dushobore gutera imbere tuyishikeko neza, il faut ko kugira ngo dutere imbere tuyishikeko neza, il faut ko tugerageza kwanza kugwiza shingiro. Riratuboha, rituboha gute? Usanga ngo 40% ni irizuru, ngo 60% irizuru. We umuntu akora neza kubera izuru afise ninde? Akazi k'izuru, izuru ryorima, izuru ririyumvira atari guhema no gukuramo igiseru. Ako kandi kazi vyotuma tukwizera tuguha akazi kubera izuru ni igiki ico tuma? Ca niyumvira aravuga uti no, kugira ngo igihugu gitere imbere gikeneye abantu babiri, gikeneye umukurambere, gikeneye no guharuka. Kubera umukurambere arazi inzira ariko ntazi kunyaruka, ugwaruka natwe ntituzi inzira ariko turazi kunyaruka. Muri ico gihe habaye umukurambere batwereka natwe tunyaruka n'igihugu ciruka. Nca ndavuga no reka dusabe leta n'Abarundi bose, ko ikintu cy'Abarundi bose, izoba ari ibice 40%, abakurambere ibice 60% ugwaruka, kugira ngo Uburundi bwiruke. Kubera amazuru ari igihe umuntu aza afise izuru rya nyina, none akazi nako kandi se wiwe nani, uzosanga turiko turagwana intambara tuzova tudahejeje. Kinavuga no biradutevya, biradutwara umwanya. Ikindi nacyo niyumviye ndavuga no hari abajene bafise inguvu bakora za bora, abamotari, abantu b'ababajaji, ukaza wumva 18 barugaye. None izijya nguvu zawe zica zigenda hehe? Uca usanga kugwiza umwimbu, bamwe bamwe usanga bariko bagwiza ibibondo mu makati. Kubera iki? Barafise umwanya ukwiye, ariko yaba dushobora gukora gushika 24 heures byari gutuma n'imoto imwe ikoresha abantu babiri, umwe ku murango uwundi mw'ijoro, ubushomeri buragabanuka. Ndavuga none kuko duvikeneye. Nca niyumvira kandi ikindi nacyo niyumviriye ndavuga none education, système ya education yashobora kuba nayo nyene icrea ibi bintu byo gutuma ubushomeri bugwira. Eske nk'ubu hari abana bacu baciga amaguru y'ibihori, niyumvira eske n'akazi kahe akahe uzogenda gusaba kubaza amaguru y'ibihori kugira ngo babone kuciba ubwenge? Na hamwe ariko aca usanga bari gufuma babigisha, nimba dushaka gutera imbere bari gufuma babigisha bajya abana yuko eba ufashe ibihori 10 birahaza inkoko. Muri ico gihe ubuza amakaye umunsi umwe canke ibike, uzogenda urondera ibihori nk'ijana, uzogenda ku muntu afise inkoko uzoronka ako kantu nawe nyene akashobora kwirera. Bakaba responsable abana bacu, kuko baraba n'imfuvyi kandi bakagwana na bwa buzima. Kubera iki babijyamwo? Kubera basunitswe n'ubupfuvyi, ifo ko babaho babyiteguriye ko bibaho. Akindi nacyo ndaraba système ya education, abana bacu bariga iyi système ugaca usanga ariko ituma abana bacu benshi baba nk'abakomisiyoneri. Komisiyoneri nta nzu aba afise ariko abazi umuntu ayifise. Sasa ugaca usanga docteur ntazi gukora umuti ariko arazi umuntu yamakora umuti. Buri mwaka hari ubwato bw'amabuza muri Afrika buzanye imiti, burya bwato umunsi buzogira isanganya twe tuzohona turi en danger. Ikindi nacyo nce ndavuga none histoire yonyene, kubera iki histoire yacu baduhaye isuzugura n'abasokuru bacu? Kubera uyu munsi muri histoire bakubwira Tanganyika ya umuntu ngo Tanganyika yabonywe nande, ngo ayivumbuye ni Livingstone. Ukiyumvira abasokuru bari impumyi batubona Tanganyika ingana kurya yagutse kurya, sadi hari n'akantu k'agasuzuguro. Ikindi nacyo ni gusabira ugwaruka ugitangura urudandazwa, nago nyene umuntu agitangura urudandazwa, abugwaruka umuntu akuze agitangura urudandazwa, tumuha amezi 3 cyangwa umwaka atari ikora kugira ngo ashobore kwiyubaka, kuko igihugu kironka abadandaza benshi niko gitera imbere. Ikindi nacyo tariyumviriye abana bo mw'ibarabara, nabo nyene barakwireba, benshi bazi no kwandika imigambi ariko barayifise mu bwonko bwabo. Mbe bo tubafasha gute? Ya tubabara abana bagendana ubumuga, mbega bo tubafasha gute? Yeah, man. Ugwaruka ca mbere na mbere ndabwira nuko rukwiye, ndifuza yuko ruba urwaruka rw'akarorero, kubera ko twebwe muri Afurika ukuntu batweretse yuko twavuye mu bikoko. Ibikoko byose nabyo biba bikundana, hageze kurya biragwana. N'Abanyafurika bageze gusangira intwaro, niyo hantu dukunda kurwanya. N'Abarundi byadushikiye cyane muri icyo gihe. Turifuza yuko génération iba génération itahura yuko amahitamwo atari urwanko, kuko umuntu ahisemo umurongozi kanaka ntaba kwanka. Kandi n'igihe umuvyeyi wanje papa yatora mama ashaka ari we amubera umugore, siko yari afitiye urwanko umuvyeyi wawe, oya, ntarafitiye urwanko. Yaragize amahitamo. Amahitamo si urwanko. Bamaze gutahura icyo, ntituziga turwanyira amahitamo, ni ikintu tutazopfa duhuriyeko. Sasa muri icyo gihe ntitwapfa tugihegeje, twunge ubumwe, duhagarare, tube sincère mu kazi kacu. Ya, reka nshimire Imana yaturinze gushika mu matora ya 2025, nshimire leta na CENI bayatunganyije, nshimire n'Abarundi bose biyandikishije. Nshaka umenye ko amahitamo si urwanko, nshaka umenye ko amahitamo si urwanko. Udatoye Mukombozi nukuri si ikibazo, udatoye Mukombozi nukuri si ikibazo. Ikibazo ni ugutera Mukombozi ikibazo, ikibazo ni ugutera Mukombozi ikibazo.